E maneho ku nos a bin ta hibando komo Ministerio di Salud e último añanan aki a enfoká riba mehorá kalidat di kuido i servisio, perkurá pa nos hasi invershonnan kontinuo den kuido médiko, perkurá pa nos por keda garantisá ku e fondo di AZV ta keda manehabel, ku e fondo ta keda sostenibel, ku nos por keda ofresé e mesun pakete amplio di seguro ku nos a bin ta ofresiendo nos aseguradonan i focus naturalmente den prevenshon den salud. Awe nos ta hopi contento cu nos por haci e anuncio awe cu conhuntamente cu AZV nos a dicidi pa bay inverti 14 miyon florin den cuido medico. Y awe nos kier a elabora tambe con esaki ta bay wordo inverti y con e asegurado lo sinti tambe e inversion aki den mehoracion di calidad di cuido y servicio. E 4 miyon florin cu ta bay inverti durante aña 2024 lo wordo comparti como lo siguiente: 5.1 miyon florin ta bay pa hospital, 4.1 miyon florin ta bay pa IMSAM, 1.8 miyon florin ta bay pa Stichting BOP, 1 miyon florin ta bay pa Respaldo y 1.5 miyon florin ta bay pa reforsa e prome liña di cuido y tambe digitalisa henter e sector di cuido. Un proyecto cu nos a anuncia algun luna pasa caba, cu nos a firma un MOU entre Ministerio di Salud, Setar tambe y AZV, cu nos a comparti cu e sector di cuido, caminda nos kier digitalisa henter e sector. Ora nos menciona y bisa digitalisa, nos kier un afspraak, por ehempel, na dokter di cas, den futuro hopi cercano, lo wordo haci via Aruba Health App, en bes di manera usual cu a bin ta sucediendo ultimo decadanan, caminda un asegurado lo mester yama su dokter di cas pa wak si e dokter di cas ta atende pa e por bin na remarke pa un afspraak. E proyecto aki ta canando y parti di inversion aki cu nos a menciona lo bay pa digitalisa e sector di cuido.